Ass-agi ad tmuqlem le 3 juin. Nekkni d ayen nesɛa di leɛwayed-nneɣ deg At Welḥaǧ, mačči armi d aseggas-agi i tt-nexdem. Chaque le 3 juin, ad tmuqlem lḥala amek, ama d urɣu-nni iɛeddan, ama d ddḥis-nni akk ay yettilin. Nekkni ɣas yecban ass-agi, atta taddart tennejmaɛ-d irkelli, lḥemdullah, ama d les jeunes, ad ten-iseḥḥi Rebbi, ama d imɣaren-nneɣ, ama aql-aɣ nennejmaɛ-d, aql-aɣ nxeddem dagi, ad nettnitwayi zdaxel n lǧameɛ, nxeddem akk akka, ad nuɣal ar berra, l'entourage irkelli n taddart, ad nelhi yid-s alamma nessali-t. Bac akkenni ad nsellek iman-nneɣ, ad nheggi i unebdu-agi ad d-ilḥun di lehna. Axaṭer ad tmuqlem acu iɛeddan, mačči d ayen iqebbel leɛqel, wagi ad imuhna fell-asen yeɛfu Rebbi, wagi ad irɣan, ncallah ya Rebbi ad ḥlun, ad gerrzen. Ṣafi, ilaq nekni ad nqareɛ yiman-nneɣ. Aẓar nekni At Welḥaǧ, nesɛa-tt di leɛwayed-nneɣ akka i nexdem, nexdem, nḥemmel lḥaǧa yelhan, nesɛa tadukli-nneɣ, ad nessiwel i taddart-nneɣ ad d-ruḥen irkelli, ulac win ad d-yinin ala. Ɣef 7 n ṣṣbeḥ-agi déjà, aql-aɣ newweḍ-d ar lǧameɛ, nennejmaɛ, hedren-aneɣ ṭṭemman-nneɣ, hedren-aneɣ, fkan-aɣ d acu ara nexdem, aql-aɣ nferq irkelli si des sections irkelli, ama d l'association, ama d le comité, ama d les jeunes-nneɣ, Allah ibarek, aql-aɣ nruḥ-d, lḥemdullah, aql-aɣ newweḍ s iswi-nneɣ, u mazal, u mazal ma nessali ass-agi, iska amuc lǧemɛa tiɛawnin, ad d-nuɣal ar dagi, ma yebɣa Rebbi ɛzizen. Aql-aɣ tewweḍ tura attan d 10-nneɣ, sya ar 12, ar 1, ad d-yaweḍ lxir, llan wagad ad d-izuren, ama d lgazuz, ama d lqahwa, ama d kullec, ṣafi aql-aɣ nexdem ayen yelhan, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, dagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ncallah, tadukli, tadukli, tadukli. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ya Rebbi mkul seggas ad tt-nexdem akkagi, nettoyage n tmeqbert, nettoyage n l'entourage, irkelli, irkelli leǧwayeh yakk n lǧameɛ wala tmeqbert. Ad tili lwaɛdi, ad tili ddeɛwa lxir, ad tilin imɣaren, ad tilin ilemmasen, ad tilin irgazen, mkul lǧiha. Ncallah ya Rebbi mkul seggas ad aɣ-d-yaf bxir, ad nexdem akka akter. Assalamu ɛlikum. Ass-agi, lḥemdullah, aql-aɣ nennejmaɛ, ḥeḍret lmuluk, ad nexdem leṣlaḥ, nfers timeqbert, nfers irkelli ayen d-ɛnan lǧameɛ n Welḥaǧ Amɣar. Ass-agi jebɛen Rebbi ifreḥ, ferḥen lejdud, fkan-aɣ-d Rebbi lqahwa, aql-aɣ nečča, neswa, nexdem leṣlaḥ, ad yeg Rebbi ayen nexdem leṣlaḥ ur iɣelli ara di ddunit. Ad aɣ-d-iqabel Rebbi akk s wayen yelhan, ad yeg Rebbi ad nesɛu lxawa. Ad yeg Rebbi aniwer ara nerr ad teldi tewwurt. Leɛnayt-ik a Rebbi, leɛnayt-ik a Welḥaǧ Amɣar. Ad yeg Rebbi jeddi-nneɣ d aɛessas fell-aneɣ. Ad yeg Rebbi anga nedda ad ɛass di lxir. Anga nedda ad nettɛeddi di leɛnayt-ines. Ad aɣ-d-iqabel Rebbi s wayen yelhan. Amin ya Rebbi. A lmumnin merra, ad s-kra xedmen leṣlaḥ, ad yeg Rebbi ur ɣellin ara. Amin. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Yezdi Rebbi lxawa. Amin. Ad iqwu Rebbi lmumnin. Amin. Iqwu Rebbi ɛerḍiyya. Amin. Iqwu Rebbi ahl nniya. Amin. Ad yawi Rebbi ɣef lḥeqq. Amin. Ad yawi Rebbi fell-aneɣ lbaṭel. Amin. Ad yawi Rebbi ayen kan d anecbaḥ. Amin. Ayen kan d anerbaḥ. Amin. Yezdi Rebbi lxawa-nneɣ. Amin. Yezdi Rebbi ṛṛay-nneɣ. Amin. Ad yawi Rebbi ad nettemsefham. Amin. I wakken ad naweḍ lmerɣub-nneɣ. Amin. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. Amin. Amin ay imɣaren. Amin. Alḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Ad yeḥyu Rebbi ddin, ad icafa Rebbi lmumnin, ad icafa Rebbi deg inselman, ad yawi Rebbi deg lewqama, ad yesdukkel Rebbi lxawa deg inselman, ad yekfu Rebbi lgirra gar-asen, ad yekfu Rebbi idammen gar-asen, ad yawi Rebbi di rrḍa n ddin, ad yawi Rebbi ɣef ubrid n ddin, ad yawi Rebbi ur nɣelli ara, ad yawi Rebbi ur nettḍaɛ ara, ad yawi Rebbi lwafaya. Amin. Alḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Useggas. Ad d-yesker aseggas amerbuḥ, aseggas n lɛafya, aseggas n ṣṣaba, ur d lmuṣiba. Ad ɣ-imneɛ Rebbi si taɛǧu, ad yekkes Rebbi iṭij-nneɣ seg usigna, ad ɣ-d-iqabel Rebbi s lfeḍl-is, ad ɣ-imneɛ Rebbi si lqehr-is, ad ilaɛli-t-ik a Sidi Rebbi, ad yerr d aseggas ɣef aya nerbeḥ, ad d-yawin lehna, ad d-yawin ṣṣeḥḥa, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lxawa. I win ineqḍen dagi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen yesmeḥ Rebbi, ad iǧɛel Rebbi d aferḥan, ad iǧɛel Rebbi d aqrib n Rasulullah صلى الله عليه وسلم, ay Rebbi ttuḥasaben ur ttɛaqaben, ad iǧɛel Rebbi من أهل الجنة العليين مع الأنبياء والصديقين. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. آمين. الحمد لله رب العالمين. Lawliya u ṣṣalaḥ ad iceɛceɛ Rebbi leɛlam-nsen, Rebbi ddaraǧa-nsen. Ay Rebbi, ad newret lbaraka-nsen. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi seg warraw-nsen. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi si ṭṭayfa-nsen. Ad ya Rebbi ass-agi newret amkan-nsen, newret lbaraka-nsen. Ad ɣ-yawi Rebbi lmenheǧ-nsen. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. Awer nesɛu aɛdaw deg-sen. Ad ya Rebbi anga ferqen lxir ad aɣ-d-mudden. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. آمين. الحمد لله رب العالمين. Iɣriben, ad ya Rebbi ruḥen bxir, ad uɣalen bxir, ad awin lxir. Ad imneɛ Rebbi si laksida, ad imneɛ Rebbi si yemn leksad, ad imneɛ Rebbi seg yir ṛṛay. Ad ya Rebbi anga ddan cebḥen, anga ddan rebḥen, ad ya Rebbi anga ddan ad sɛeddin leɛnaya. Ad ya Rebbi ruḥen cebḥen ad asen rebḥen, ad awin lfayda i imawlan-nsen, ad awin lfayda i warraw-nsen, ad awin lfayda i taddart-nsen. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ad nuɣal s imuḍin ay atmaten nneɛt. Ayen yellan d amuḍin. Ayen yellan d amuḍin ad ya Rebbi ḥlan wussan. Amin. Ḥlan iɣsan. Amin. Ad ya Rebbi ass-agi d amezwaru n ccfa. Amin. Aneggaru n lebla. Amin. Ad s-yawi Rebbi ddwa. Amin. Ad isbeɛd lebla. Amin. Ya Rebbi ula mebla leqlam. Amin. Ula mebla ṭṭebba. Amin. Di taddart-nneɣ s lǧemla. Ayen yellan i lkulli. D argaz, d tameṭṭut, d aqrur, d taqrurt, d aɣrib, d amuḍin, ad ya Rebbi ḥlan wussan, ḥlan iɣsan. Ad ya Rebbi ass-agi wwin ccfa, ass-agi wwin ddwa, d amezwaru n ccfa, d aneggaru n lebla. Ad ya Rebbi uran mebla leqlam, ḥlan mebla ṭṭebba. Ad ya Rebbi ass-agi ad as-xalqen yesɛan. آمين يا رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. I win iɛetben ad ya Rebbi ur yesɛi ara layt. I win iferḥen s wass-agi ad ya Rebbi ad ifreḥ. I win iɛawnen ad t-iɛin Rebbi. Ad ya Rebbi ad nxeddem ad nferreḥ. Ad nxeddem ad nɣellet. Ad yawi Rebbi d ubrid n uxxam. Ad isbeɛd Rebbi leɛdawa. Ad isbeɛd Rebbi ayen n diri. Ad ya Rebbi ayen kan d anecbeḥ. Ayen kan d anerbeḥ. Ayen ixeddem leṣlaḥ ad ya Rebbi ad yaf. Ayen yettcebbiḥen ad ya Rebbi ad icbeḥ. Ayen yettselliken ad ya Rebbi ad isellek. Ad ya Rebbi ad awin lbaraka i ixedmen. Ad awin lehna. Ad awin ṣṣeḥḥa. Ad awin lxawa. A win yesɛan amuḍin ad ya Rebbi ass-agi yeḥla. Win yesɛan mucekkel ass-agi yefra. Win yellan di ṭṭiq ad yuɣal ar littseɛ. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. Win yelluẓen ad t-yesseṛwu Rebbi. Win icewwlen ad t-ihenni. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ad nuɣal alamma d ayen akka nečča i lkulli d ṣṣadaqa. Ayen d-iṣeddqen i lkulli ad iɛmer Rebbi axxam-nsen. Ad iǧɛel Rebbi d lḥebs fell-asen. Ad ya Rebbi d lxir-agi ay dafɛen fell-asen. Ad ya Rebbi ad yawin lbaraka. Ayen ay ttcebbiḥen amkan-agi ad icbeḥ. Ayen ay ɣ-ittselliken ad islek. Ayen ay yesserbaḥen ad irbeḥ. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. Ad ya Rebbi niwi akk lbaraka. Niwi lehna leɣna. Niwi tuṣṣra. Ama d adaxli, ama d aberrani. Di leɛnaya-k a Sidi Rebbi. آمين. الحمد لله رب العالمين. I warrac-agi ad ya Rebbi tusam di lehna-nneɣ, tusam di lbaraka-nneɣ, ad ya Rebbi tiwim lbaraka, tiwim lehna leɣna, tiwim tuṣṣra, ad ken-yessiweḍ Rebbi s lebɣi-nwen, win ilhan, ad ya Rebbi zzyara-agi ad trebḥem fell-as, ad ya Rebbi tiwim lbaraka, tiwim lehna leɣna, tiwim ṣṣeḥḥa, win yesɛan muckel deg-wen ass-agi yefra, win yesɛan amuḍin ass-agi yeḥla, win yesɛan ayen n diri ass-agi iruḥ. Di leɛnaya-k a Sidi. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ad aɣ-d-ixdem Rebbi لا إله إلا الله محمد رسول الله. Aɣ-iǧɛel Rebbi nesɛa. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. Ṛebbi, aql-aɣ لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا.